Ncokere waziri Kindiki nkatho muno. Ii. Nontu waziri, amwe na DCI, ii, utikurilent. Na bau twi twi leaders ba Meru, uti muntu inya umwe wakira. Mwanka bora inya muntu uria wailirie sniper aikirwe ngarine. Inya arora eterete antu baba bamwikia, na arora baumbire kwithira bemwikia. Baba bonthe no mwanka baumbe kwithira betonya maukune ya thirikari. Bonthe baumbe kwithira bakiwatwa. Na ngacokeria MCAs ba Meru nkatho muno. Nontu MCAs bau baumbire kwithira bai come up inya bo, na baumba kwithira bakiuga bakathetera aki ya mutano uria sniper. Na babaingi ibaumbite kwithira bakibikana bakiarachia, ii, ibaumbite kwithira bakiewa threat. Na bakerwa baubu bukethira butiaria, bukethira butikirira mantu yau, inya baubu njira no iu. Nontu tutiumba kwithira tuki entertain ruko kisiasa. Ii. Nkia kwithira ui John Paul ndi mubunge wa Igembe South. Mbati kwithira nkimenya ndi utonya kiri leadership. No mwanka nkethira ndi na critics. Ii. Nkethira ndi na antu bo critic positively, kwina baria bakethira be critic negatively. Na kwou no mwanka mbithire nkimenya, ii, ni atia antu bau nkaumba kwithira ugikara nabo. Nkaumba kwithira nkirianira abo. Ni atia nkaumba kwithira nkiba andu? Kwa andu, antu bau ti kuorwa muntu ka worwa muntu nontu maybe kwi mantu jo aria against you. Ii. Na ki good leadership. Good leadership ni iria yumba kwithira iti positive na